Madam, misie, bonswar. Nou koumans avek bann tit. Moris gagn premie 100 000 doz vaksin kont Covid-19. Se enn donasion gouvernman indien, arive ek livrezon direk lor televizion ek radio. Bann arestasion pa pou tarde apre lamor enn misie dan Beau Bassin ki'nn gagn kout bal, dapre komiser de polis. Tro boukou derapaz lor bann rezo sosial, dapre ICTA, li pou lans bann konsiltasion piblik lor reglemantasion izaz sa bann rezo la, kouma dan Linion Eropeenn ek Lenn. Deor, sitiasion konsernan Covid-19 pa pe ameliore. Liban finn extenn so konfinnman, alor ki prezidan amerikin finn lans enn plan daksion pou konbat sa pandemi la. Mersi ou pe swiv nou zournal. Enn premie kargezon vaksin kont Covid-19 pe ariv Moris zordi tanto. 100 000 doz Covishield, devlope par firm AstraZeneca ek Liniversite Oxford. Se enn don gouvernman indien a Repiblik Moris. Kargezon la pe vini abor enn vol militer. Sa don la se enn sinbol bann lien solid ki ini Lenn ek Moris ek fer parti mision vaksin Maitri, swa mision de lamitie. Konsey de minis finn pran not de sa livrezon la zordi. Enn seremoni pe tenir an se moman dan laeropor Plaisance, kot Premie Minis Pravind Jugnauth prezan ek Nandini Singla, o komiser indien dan Moris. Enn levennman ki ou pe kapav swiv an direk lor MBC 3 ek Senn Kreol. Se swit a enn demann Premie Minis Pravind Jugnauth opre o komiser indien dan Moris, Nandini Singla, ki sa don la finn vinn posib. Que la Grande Péninsule accorde une priorité spéciale à ses partenaires proches dans la région, dans le cadre de sa politique Neighbourhood First. C'est l'un des principes fondamentaux de ce pays, un des principes fondamentaux de l'Inde, donner un coup de main à toute l'humanité afin de contrer collectivement les défis globaux. Voilà, donc l'appareil est désormais sur le tarmac de l'aéroport, ici à Plaisance, et d'ici quelques instants, le Premier ministre, la haut-commissaire indienne et d'autres personnalités. Voilà, donk arive ek livrezon premie kargezon vaksin kont Covid-19 an direk lor MBC 3 ek Senn Kreol. Bann arestasion iminan apre dese enn abitan Beau Bassin ki'nn gagn kout bal sa semenn la. Komiser lapolis finn fer lepwin lor sa lanket la pandan enn konferans de pres zordi dan kazern santral dan Port-Louis. Kemraj Servansing souligne osi ki pena nanye de kominal dan sa kes la. Sef lapolis demann enn sans de responsabilite tou dimoun pou prezerv linite ek larmoni dan pei. Li azoute ki pena klima insekirite ek laper dan Moris. Claudette Geoffroy Gadevadou. Merkredi dernie finn tir trwa kout bal lor enn loto ki ti pe kondwir par enn abitan Beau Bassin, a lang de ri Martindale ek Swami Dayanand. Misie la finn gagn de kout bal, enn dan so lazou ek enn lot dan so likou. Li finn mor dan lopital Victoria dan lanwit de zedi a vandredi. Selon komiser lapolis, larm ki finn itilize se enn pistole kalib .25. Kemraj Servansing dir ki lapolis ena enn bon lapis ek bann arestasion pou fer biento. Se lekip Western Division ki finn elisid sink ka brakaz, asiste de MCIT ki pe anket lor sa kes la. Nou ena enn tre bon lead e mwa mo panse ki nou pa pou tro tarde pou ki ena bann arestasion dan sa ka la. Nou bann limie pe travay zour e nwit pou kapav elisid sa ka la. E mwa mo konfian, e li bon mo dir zot, sa bann limie ki pe travay la, samem bann limie ki'nn detekte sink ka de brakaz. Dapre mo bann informasion, as it stand now, as it stand now, se pena nanye de kominal ladan. Pena nanye de gangs warfare ki dimoun pe fer krwar. Lwin de la. Se enn zafer ant laviktim ek enn dimoun. Patron kazern santral pe apel laresponsabilite tou dimoun. Kemraj Servansing dir osi ki ena enn kontrol strik lor bann zarm a fe dan Moris. Sertin dimoun, sirtou atraver bann post lor Facebook, pe kre enn persepsion ki lafors polisier linn depase. E mwa, mo kapav rasir zot e lapopilasion, kom komiser de polis, ki se pa le ka. Lapolis, nou ankor sou kontrol de la sitiasion an 1999. Sete enn moman le pli sonb de not istwar, de not pei. Sa emet de 1999 la, ti pou pran tournir kominal ankor par bann piromann. Me selman, erezman, nou ti ena la SMF pou dezamors la sitiasion. Si nou pa ti pran sa bann aksion lor terin, mo pa kone ki ti pou arive dan sa pei la. Alor mwa, kom komiser de polis mintnan, mo pa pou les enn sitiasion koumsa al andeor kontrol. Ena enn lot zafer ki pe dir ki ena lib sirkilasion de bann zarm. Be non, zot. Mo pe get mo bann statistik, la nou'nn gagn firing incident, se malere nou'nn gagn li, enn mem li de tro. Me mo kapav dir ou, si ou get statistik lane dernier, be pa ena enn single firing incident. Nou ena enn Firearm Act 2006. Se mwa, kom komiser de polis, e mo bann predeseser, ki nou ki donn lisans, enn firearm license. E mo pe dir ou, avan mo donn enn lisans firearm, ena enn kontrol, ena kriter tre bien etabli. Pa signe koumsa sa. E sa, tou le lane, lafin lane, nou inspekte sa zarm la. E sak firearm license holder, li bizin prodwir so firearm limem personelman. Pa kapav dir mo malad, mo pa kapav amenn sa, mo pou sanksionn ou, mo pou sezi fizi la, nou pou retourn fizi la dan nou Central Armory. Ou kone konbien fizi nou'nn sezi isi? Bann dimoun ki pa renouvle zot lisans dan le tan preskri par lalwa. Boukou. Lor la, nou intranzizan. Se mwa mo responsabilite, kom komiser de polis, pou rasir lapopilasion ki nou ena lasitiasion bien an me, ki nou pa pou les okenn derapaz de ki ke se swa, hein. Kouma nou dir, nou pou ruthless lor la. Parski sa klima la, nou bizin arete ar sa, zot. E mo fer enn apel, bann sef relizie, bann manm sosio-kiltirel, bann law-abiding citizen, lapres, lapopilasion, demann zot konkour, zot led, parski se nou pei sa. Nou pei touletan, se enn pei ki fer bo a viv. Kan bann etranze vinn la, zot dir ou sa pei enn pei formidab, parski so sekirite. Komiser polis dir ki bann operasion crackdown pou kontigne atraver pei. Pandan dernie 24 er, plis ki 5300 veikil finn kontrole ek verifie. E a bann kestion lapres, komiser de polis ek patron MCIT finn fer lepwin lor bann lanket lapolis ki ankour. Khemraj Servansing ek Eman Jangee dir ki lapolis pe fer tou pou elisid sa bann ka la. DCP Eman Jangee finn osi dir ki personn pa finn delavan pou donn bann linformasion lor kes Kistnen, malgre enn prim 400 000 roupi. Nou retrouv Claudette Geoffroy Gadevadou. Depi komansman lane, finn ena sink ka omisid ki finn raporte a lapolis. Trwa ladan finn eliside. Tou bann lanket pe fer an tout transparans, selon Khemraj Servansing. Dan lafer Kistnen, enn karantenn dimoun finn interoze ziska ler, selon patron MCIT, Eman Jangee. Ena plizier pist ek plizier personn ki nou finn amene, nou finn kestione. Ena apepre plis ki enn karantenn personn inn fini kestione dan sa kes la. Touzour, nou bann ofisie, bann anketer chevrone, zot pe travay sir leterin e zot pe ransegne. Lafwa dernier, mo ti dir zot, si toutfwa nou ena kik evidans dan sa kes la, si kikenn kapav kolabore avek lapolis, amenn sa bann evidans la anver nou, e nou ti dimann kolaborasion de tout lapopilasion pou vinn anver nou, donn nou enn koudme. E kouma mo abitie dir li, se le devwar moral di piblik pou donn enn koudme lapolis pou detekte bann kes. Me ziska prezan, pena personn ki finn come forward, mem lezavoka ki pe dir ena sertenn bann evidans, bann la bizin vini come forward, vinn donn nou sertenn bann evidans ki zot ena li dan zot posesion. Me Ziska prezan, nou pe ankor travay lor kes Kistnen e nou bann investigasion pe go ahead. Lapolis swet osi kolaborasion piblik dan bann lanket polisier, bann informasion pou trete an tout konfidansialite. Komiser de polis dir osi ki Cybercrime Unit resevwar sak zour bann plint konsernan fos nouvel ek bann propo diskriminatwar ek rasis lor bann rezo sosio. A se size, Kemraj Servansing finn apel ankor enn fwa a plis de responsabilite. Zisteman, Information Communication Technologies Authority swete ki Moris swiv lexanp bann pei Linion Eropeenn ek Lenn pou mie reglimant lizaz bann rezo sosial. ICTA kont lans bann konsiltasion piblik dan sa kontex la. Dapre so prezidan, Met Dick Ning Shi Wa, ena enn miltiplikasion bann derapaz lor bann rezo sosial. Megan Ponapanaken. Se enn bann dernie desizion lazistis konsernan bann komanter ki finn poste lor Facebook, bann komanter ki ti kapav koz bann troub a lord piblik. Le 7 zanvie dernie, enn abitan Cassis finn trouv so penn enn mwa prizon maintenir an apel par Lakour Siprem. Bann ziz finn statie ki santans ki finn inflize par Lakour Intermedier an zin 2019, li anpleman merite, vi bann konsekans ki so bann propo ti kapav ena. Si lalwa prevwar ziska 1 milion roupi lamann ek enn penn lanprizonnman maksimal 10 an pou bann dimoun ki komet bann deli sou ICT Act, linstans regilatris bann teknolozi linformasion ek kominikasion pe not enn miltiplikasion bann komanter ki kapav nwir a lape dan pei. Dan bann post ki pe mete lor Facebook, bann komanter ki pe fer, ki paret bien divizer, ki bien danzere, tandansie pou lape e linite dan nou pei. Li nou rol antan ki regilater, konsey Leta morisien, le gouvernman, kot nou bizin gete ki manier nou kapav ranforsi lalwa. ICTA anvi inspir li lexanp bann pei eropeen ki pe adopte enn sistem sirveyans pou reglemant ankor pli bien bann rezo sosio. Linion Eropeenn ena enn direktiv kot nou apel sa enn social media oversight, setadir bizin enn sertenn kontrol kot ena enn post ki kapav fer derapaz, bizin fer enn fason kapav retir li. Dan bann pei kouma Lostrali pe fer li, Kanada, Nouvel Zeland, Lenn, par exanp, e li inportan ki nou isi, nou vinn avek enn proze lor la, enn proze de lwa. Evidaman, an prezervan labsoli integralite de la Konstitision de lil Moris, setadir la liberte de lexpresion. Dan so zefor pou met fin a bann derapaz lor bann rezo sosio, ICTA pe prevwar pou tenir bann konsiltasion piblik avan ki li formil so bann propozision. Avan fet Thaipusam Kavadi ki pou selebre zedi prosin, ena bann lapriyer dan tou bann kovil dan pei. Le zenn obzerve par bann devo Muruga pou enn preparasion fizik ek spiritiel pou gran zour prosesion kot zot pou amenn Kavadi dan mont dezer Alma Mariamman Kovil. Yer swar, bann devo finn partisip dan bann lapriyer. Premie Minis Pravind Jugnauth osi ti laba. Shehzad Jumon. Mont dezer Alma Mariamman Kovil Ottrumai Sangam li bien frekante, li finn etabli depi 1901 e li enn de bann pli vie kovil de lil. Bann devo zot vinn de tou bann rezion pou gagn benediksion die Muruga. Mo dev Kaveri depi bien lontan, e mo tifi isi lane pase, mo dev Pat Cordon, me enn legliz bien egzose sa. Zame mo pa pou bliye sa legliz la, me enn plas bien trankil. Lontan li ti an lapay, li vinn an tol, epi la li an beton. Toutotour ti ena bann kan isi, e mintnan pena kan, pena nanye. Nou vinn la, nou fer tou nou bann devosion, nou fer tou nou bann lapriyer kontinielman. Depi mo lanfans mo la, parski nou fer tou bann zafer dan kovil isi, seki mo'nn temwagne ki boukou bann personn inn reisi dan tou kalite, tou kalite kiksoz. 10 zour avan selebrasion lafet Thaipusam Kavadi, bann devo zot gard karem. Yer, o trwaziem zour de zenn, zot ti nonbre pou asiste a bann priyer kotidienn o mont dezer Alma Mariamman Kovil Ottrumai Sangam. Parmi bann devo, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth. Bann lapriyer ek karem an sa period la, zot ena enn linportans partikilier, parski zot ed bann devo pou prepar zot mantalman, fizikman e spiritielman pou le zour de la prosesion, kot zot sarye zot kavadi e bann kris dele sakre. Tou bann fidel de Muruga Peruman, zot vinn pran labenediksion de Muruga Peruman pandan sa 10 zour de viradam, de penitans ki nou fer. Zot asiste bann lapriyer, zot resit bann vers sakre e gagn labenediksion de Muruga pandan sa 10 zour la. Selon Prezidan Kovil, National Task Force ki prezide par Premie Minis finn enn led konsiderab pou bann preparatif. Li finn teni a remersie Pravind Kumar Jugnauth pou so soutien pou bann selebrasion de lafet Thaipusam Kavadi. A note ke lafet an loner di die Muruga pou selebre le zedi 28 zanvie prosin. Zordi, Konsey de Minis finn donn so lakor pou mizannev National Deployment and Vaccination Plan pou vaksinasion kont COVID-19 dan Repiblik Moris. Sa plan la met an avan modalite planning, koordinasion lexersis vaksinasion. Li pran osi an kont prezervasion lasenn de frwa, livrezon, bann resours imenn ou ankor formasion ki lie a sa lexersis la. Enn National Coordinating Committee pou sa lexersis vaksinasion la finn kree pou fer swivi. E mo ti pe dir ou 100 000 doz vaksin kont COVID-19 pe ariv Moris zordi e depi Lenn, devlope par firm AstraZeneca ek Liniversite Oxford ek fabrike par Serum Institute of India. Sa vaksin la pe komersialize sou nom Covishield. Plan vaksinasion dapre Minister Lasante fini pare, me kifer bizin vaksine, kisannla ki kapav e ki pa kapav vaksine, bann eleman repons dan sa video la. Ki ete vaksin Covishield AstraZeneca? Sa vaksin la finn devlope par firm AstraZeneca ek Liniversite Oxford. Li fabrike an gran parti dan Serum Institute of India, ki pli gran fabrikan vaksin dan lemond. Vaksin la li komersialize sou le nom de Covishield. Vaksin la li nesesit de doz a interval de 28 zour. Kifer bizin fer vaksin? Vaksin Covishield AstraZeneca, li kapav protez nou kont COVID-19. Kouma zot tou kone, dan Moris, an se moman la, nou COVID safe, me pou fer vaksin la, li tre inportan parski li kapav protez nou bann popilasion. Ki bann lefe segonder ou kapav gagne? Kot fer pikir la, li kapav vinn enn tipe rouz, li kapav gonfle enn tipe, li kapav fer mal pandan kelke zour. Me laplipar sa bann sintom la, sa bann problem la, li disparet dan kelke zour. E li bann ti problem ki pa serye. Kom tou medikaman, zot bizin balans le pour e le kont. Le pour pou le vaksin, li boukou plis ke le kont, e mwa, mo ankouraz lapopilasion a fer le vaksin. Ki ou bizin fer si ou gagn lefe segonder? Si ou gagn lefe segonder, ou bizin al pli vit dan lopital ki pli pre avek ou. Ou kapav osi telefonn hotline Minister de la Santé et du Bien-être lor 89 24 pou plis de ransegnman. Kisannla pa kapav fer vaksin? Premierman, si ou ena mwin de 18 an, ou pa kapav fer Covishield AstraZeneca. Dezieman, si ou ansint, oubien ou pe donn dile ou zanfan, ou si ou pe plan pou et ansint. Trwazieman, si ou ena enn alerzi sever, ou ou'nn gagn enn alerzi apre le premie doz. E tou sa linformasion la, ou pou gagne avek bann profesionel de sante kan ou deside pou pran le vaksin. Kisannla kapav fer vaksin? Laplipar de personn aze plis ke 18 an, inkli bann personn aze. Me an priorite, o debi, nou pou target bann frontliners. Frontliners vedir bann personel ki expoze o viris. Par exanp, personel ki tret bann pasian ki ena COVID-19 a lopital ENT, bann personel ki travay flu klinik, bann personel ki travay a laeropor, bann personel ki veikil bann pasaze de laeropor o karantenn, bann polisie, e par laswit osi vaksinn tou bann lezot adilt pou ki nou kapav protez lapopilasion an antie. Vaksin kont COVID, se enn proteksion adisionel ki nou pe met a ou dispozision. Mo retrouv ou apre piblisite. Eski ou ti kone ki manz enn Yoplait sak zour bon pou ou lasante? Les mo dir ou ki dan Yoplait Nature ena zis de ingredian, dile ek bann ferman aktif ki bon pou sistem dizestif ek ou bann lezo. E dan Yoplait Nature sikre, parey, mem ingredian, plis enn tigit douser pou fer ou labous dou. Samem tou. Enn prodwi natirel ek bon pou ou lasante. Yoplait. Un produit made in Maurice. Sitiasion COVID-19 dan lemond, Liban finn desid extenn peryod konfinnman ziska fevriye. Nouvo prezidan amerikin Joe Biden finn lans enn plan nasional kont sa pandemi la. E alor ki bann nouvo varian pe progrese dan bann pei kouma Lalmagn ek Lespagn, Linion Eropeenn pe apel pou evit bann vwayaz ki pa esansiel. Meteo, avan nou termine, sitiasion zeneral, nou rezion res sou linflians enn feb dorsal de haute pression. Previzion pou prosenn 24 er, bo tan lor lansam pei pandan lanwit, ansoleye lor mazer parti pei demin. Toutfwa, bann devlopman niaze tanporer finn prevwar dan lwes ek enn parti Plato Santral dan lapremidi avek bann lapli lokalize. Soley pou leve demin dan Moris 5 er 47. Se lafin sa zournal la. Mersi, bonn sware e bon wikenn.